Al-afatur rabi'atu asyarata al-kizbu. Fil qauli wal yamini wa huwa min qabaihiz zunubi. Jadi lanjutan daripada afat lisan, penyakit kehancuran yang ke-14 melalui disebabkan salah menggunakan perkataan, salah tapakai lisan. Yang ke-14 adalah sulit, al-kizbu, sulit geutanyoe bak perkataan dan sulit pada sumpah, wa huwa, dan bermula dianya, dusta pada perkataan dan dusta pada sumpah, itu termasuk daripada seburuk-buruk dosa. Artinya dosa yang keji, dosa besar. Ruwiya, diriwayatkan orang bahwa sesungguh Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an kana yaktubu ba'da wafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an pada saboh watée lheueh wafat Nabi neudong dikeue kawan ramé berkhutbah. Artinya neupeugah haba dengan para sahabat yang lain. Faqala, maka neupeugah lé Abu Bakar, "Qama fina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam maqami hadza amin, hadza amil ula, hadza amil awal, summa baka, wa qala, iyyakum wal kizbu fa innahu ma'aha al-fujur wa huma finnar." Neupeugah lé Abu Bakar, dilée, nyoe sebagai peringatan kepada geutanyoe banmandum, semoga menjadi peringatan, menjadi pelajaran, dan Allah Ta'ala memberi kekuatan kepada geutanyoe untuk taamalkan. Beuneubri kekuatan lé Allah Ta'ala untuk tajalankan. Kejadian yang sangat berbahaya melalui pergerakan lidah yang ringan, lheueh wafeuet Rasulullah, lheueh Nabi neuwoe bak Allah, yang menggantikan, yang menjadi khalifah melanjutkan perjuangan Rasulullah, yang memimpin kemaslahatan ureuëng Muslim bak watée nyan adalah Abu Bakar Siddiq. Sehingga segala-segala sesuatu tugas yang dilakukan oleh Abu Bakar adalah yang ka lheueh neulakukan oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, hai peubah tingkat, Nabi jameun pernah neusuleueng ruti nyang neupeubijah dengan selembut-lembutnya, jeuet keu teupông keumbali, kepada salah sidroe Yahudi buta nyang na di kota Madinah. Nah, jadi Rasulullah jameun watée mantong droeneuh, akhlak Nabi, nyoe tanyoe beujeuet keu pelajaran, ya. Nabi lagée nyan peurunoe geutanyoe. Dan watée Nabi peubuet nyan, hana neupeugah-peugah teumpat, nyang na teupeue buet nyan tok sidroe ureuëng. Artinya, nyang teupeue hanya Siti Aisyah. Droe Rasulullah teuka ureuëng peubuet. Nyang keu Yahudi, ma ureuëng laén hana ingieng. Andai kata na ikalon hana soe peugah. Artinya daripada masyarakat Islam tersembunyi. Na cekot-cekot nyang ka meuthon-thon rupa jih kon siuroe. Yahudi buta nyang hana soe peulihara, hana lé keuluwarga, jibuet tieb uroe, isingén punyueng bak ureuëng lewat. Nyang ideungoe lé jih adalah cacian makian daripada kaum Yahudi terhadap Nabi Muhammad. Iji pih teunak Nabi teuh. Ipiôh teumeunak siat, oh ka teuteungoe. Hanya punyueng ureuëng deungoe. Tapi mé Yahudi nyang deungoe ikhém, banggai. Ka tuha Yahudi nyan. Ya Rasulullah, neudeungoe na ureuëng peugah, "Ya Rasulullah, di bak sagoe jih kan na ureuëng teunak droe, na ureuëng caci droe." Nyan ban igleuet, ban jaga teungeut, hana ireumpok rhah babah, droeneuh aju teunak. Neukhém Rasulullah, "Pak," geutanyoe. Na di lalong piak jih, ya Rasulullah. Neuintat lôn siat. Na intat watée ka neuteupat lé Nabi, singoh hana geupeugah lé bak ureuëng laén. Neujak Rasulullah. Neucok ruti, neucok ruti sikrek, neupeubicah, neupenyie-penyie ngon gét halôh, sabab hana igoe lé. Ka tinggai gusi, iteumeunak meuneumpah roh. Roh ju makhraj. Nyan qalqalah, bila gunnah, idgham, roh. Neujak Rasulullah neujak peungon ni. Beungoh nyan Nabi neuteubiet di masjid suboh, lheueh seumayang suboh ka trok. Peubuet gak sulon-sulon ruti. Man keupeue Rasulullah gak sulon ruti meunyo jih si Yahudi tuha, sapeue hana keukuatan bak jih, dan macam-macam tu, dicaci maki lah. Nyang keu nyan Nabi neupeugah, "Ahsin liman asa'uka." Teruslah berbuat baik, walaupun kebaikan itu untuk orang yang telah menyakiti kamu. Meunyoe peubuet jroh keu ureuëng gét, ureuëng lheueh bantu tanyoe tabalah gét keu jih, biasa. Dan meunyoe lheueh peubuet gét keu geutanyoe, tabalah keujahatan bak jih, kurang aja. Meunan ka? Gét ipeugét keu geutanyoe, tabeudôh geutanyoe, tabalah gét. Gét jih ngon geutanyoe, tanyoe gét ngon jih, nyan biasa. Nyang luar biasa, ahsin liman asa'uka. Berbuat baiklah kamu bagi orang-orang yang telah menyakiti kamu. Man Rasulullah na tersakiti ni? Hana. Pakon hana? Karena Rasulullah sabe neumeudoa, "Allahumma sallim qulubana." Ya Allah, neupeusejahtera até kamoe, ya Allah. Allahumma sallimni qalbi. Ya Allah, neupeusejahtera até lôn. Ala ma qadaika. Di ateueh barang, di ateueh ala ma qadauka, di ateueh ma yang telah Engkau takdirkan, yang telah Engkau putuskan kepada saya. Ya Allah Tuhanku, peue treuk mantong nyang ka lheueh Droeneuh bri keu lôn, neubri lôn, ya Allah Taala, beusejahtera até lôn. Bék brok até lôn, bék weueh-weueh, bék keucewa-keucewa. Sallimni, ya Allah. Allahumma sallim qalbi, sejahterakan hatiku, ya Allah, di ateueh apapun yang telah Engkau takdirkan dan Engkau putuskan terhadap kehidupan. Tapeuteunang. Rupanya, hai tiep doa, leubeh-leubeh doa Nabi, neuteurimong lah lé Allah. Hana weueh-weueh na nabi-nabi nyang weueh na sagai, até neupakat ureuëng han item jak nyang weueh na. Kon weueh peulaén, weueh na keu ureuëng nyan, kon weueh hana deungoe haba nyan. Sabab Rasulullah deuh neukalon nyang gaéb. Rasulullah deuh neukalon keuhidupan ureuëng hingga akhir zaman. Sampai trok bak meuninggai jih nyang geuteupeue. Teutapi karena Allah Taala na rahasia nyang neupeugah lé Allah bak Rasulullah, Allah akan membalikkan takdir dengan doa. Gata peugah beungoh jih, takdir itu memang ka lheueh geuputuskan lé Allah. Untuk roh tameudoa juga takdir Allah. Jadi biarlah takdir dengan takdir yang berjalan dalam kehidupan geutanyoe. Tanyoe biasa-biasa mantong, bèk sibuk teuh. Ha. Nyang Nabi teuneung nyang ureuëng neuturi ureuëng nyan kiban jih, kiban kehidupan jih. Teungoh hana bosan-bosan Rasulullah neumeudoa. Sampai Allah Taala neuijabah doa Rasulullah. Mana nyang hana neuijabah? Hana, mandum neuteurimong. Tapi Nabi watée neumeudoa nyan kan, ha, na aturan. Ha, ka lagée aturan Allah Taala, hana geumeudoa lé Rasulullah nyang memang ata ka geutham lé Allah. Nyang ka neugaréh lé Allah Taala nyang ka jih bèk tameudoa Muhammad. Hana meudoa. Ha, nyan jih pulan-pulan, pulen-pulen. Neuteurimong lé Rasulullah. Tapi secara umum, Nabi tetap, ha, neumeudoa, "Allahummahdi, ha, qaumi ma la ya'lamun." Ya Allah, berikan hidayah kepada kaumku yang mereka belum tahu dengan apa yang telah aku bicarakan di atas risalah. Ya Allah, Tuhanku, kepada hamba-hamba Droen, hamba Droen, umat lôn, kaum lôn, teuh kaum Nabi nyang keu ureuëng nyang udeb bak masa Nabi sampai trok ngon kiamat. Nabi baroe jih neumeudoa sampai ngon uroe nyoe mantong berlaku doa Rasulullah, karena syariat Nabi hana beutôi-beutôi. Risalah Rasulullah nyan hana teutôp-teutôp, hana gantô-gantô. Mantong berjalan, doa Nabi mantong lagée thot. Ha, nyang keujeuet tanyoe dak menderita di dalam donya nyoe, hana menderita-menderita that. Sedih geutanyoe hana sedih-sedih that. Hana brat-brat that. Ha, karena mandum ka lheueh neulakée pertolongan lé Allah, Nabi ka lheueh neupeugah, "Ya Allah, segala macam kesusahan, penderitaan yang akan Engkau berikan, yang ingin Engkau berikan, yang Engkau takdirkan kepada umatku, jangan, ya Allah." Bèk neujok nyang brat-brat, ya Allah, nyang brat neubi keu lôn mantong. Umat lôn nyan hai idheun teuh. Ha, meunyoe teukeudi geutanyoe na iman, na ileumèe sajan teuh, na saringan, insya Allah Taala, sepahit apapun kehidupan, geutanyoe aman. Ha, makanya bicara geutanyoe nyang baik-baik. Karena bicara yang baik itu, tanyoe tameudoa ngon lidah nyoe. Tahôi Allah ngon lidah nyoe. Tateunak ureuëng pih ngon lidah, nyang beutôi ho lé lidah nyoe. Taupat ureuëng ngon lidah nyan. Tiep treuk takheun la ilaha illallah pih ngon lidah nyan. Nyoe ka jeuet meunoe doa geutanyoe. Kuto. Ha, kadang-kadang meutasamak gohlom lidah teuh. Ka tanyong meudoa bak Allah. Arti jih lheueh tapeubuet desya gohlom taistighfar. Meunajih lidah tanyoe nyan. Dengan pandangan ulama tasawuf, lidah yang kotor itu, yang artinya roh meupaké lidah bak ata nyang hana neusetujui lé Allah, nyan meunajih. Neuyue samak, neuyue rhah, neuyue peusuci, ngon peue neuyue peusuci? Dengan istighfar. Lakée amphon bak Allah, beuzikir ilée. Nyang keujeuet tanyoe teuk taneuk meudoa bak Allah Taala kan geuyue istighfar ilée. Istighfar, meuseulaweuet. Ha, nyang bagah li, nyang bagah gleh kotoran nyan ngon seulaweuet. Istighfar memang aturan untuk kebagusan lidah geutanyoe meuseulaweuet. Allah Taala nyang galak neudeungoe seulaweuet. Meunyoe istighfar cit peureulée geutanyoe. Man meunyoe seulaweuet peureulée Allah, peurintah. Man istighfar, peurintah Allah Taala cit. Fastaghfirullah. Ha, sallu 'alan nabi. Kedua-duanya perintah, tapeujak mantong lé geutanyoe. Nyoe hana geutanyoe. Lheueh tameupèp-pèp, lheueh takheun keu ureuëng phon teupot lam lidah teuh dudoe tapeugah, "Ya Allah, Tuhanku, neubi mudah rezeki lôn." Alah hana deuh tadeungoe, nyang pat peudeh trieng ka jak. Ha, lheueh kapeubungéh lôn, kalakée nyoe, kalakée jih. Memang nyang nan manusia, nyang keu meunan, teuh manusia keu geutanyoe. Ha, Nabi hana meunan. Ha, geuyue meudoa, ha, "Allahumma sallim dinana, wa sallim imanana, wa sallim qulubana, wa sallim ma'rifatana." Kana doa nyan na. Hanjeuet deungon bahasa Arab, tabaca ngon bahasa Aceh, "Ya Allah, neupeusejahtera agama lôn, neupeuseulamat Islam lôn, neupeuseulamat Islam lôn, neupeuseulamat iman lôn, neupeuseulamat amalan kebaikan lôn, neupeuseulamat lisan lôn, neupeuseulamat até lôn, ya Allah." Ha. Andai kata ban barangkaban dunia nyoe bék jeuet keu rusak agama lôn, bék jeuet keu rusak iman lôn, bék jeuet keu rusak até lôn. Tameungadu bak Allah. Na beudôh Nabi neucok ruti neujak suleueng keu Yahudi nyan. Yahudi nyan hana jiteupeue nyan Nabi. Ha, neujak Rasulullah neupeuab ruti ujoe-ujoe Yahudi nyan, iteunak mata. Kok paléh Muhammad? Nya, buat Nabi. Dok lah, nya. Memang kok brok kai. Nah, Nabi keuleju-leju brok. Nah, nyang keu nyan, nyang kau deungoe Muhammad ka bri peungeut ureueng Madinah tu, nyang keu nyan jih hana buet laén. Nah, hana ituri lé Yahudi nyan tau, Nabi pih neupeutabe pu. Nah, hana neupeugah-peugah. Ka treb keudeh lheueh wafeuet Rasulullah, neutanyong lé Abu Bakar. Nyoe keuh Abu Bakar nyang peugah haba, nyang khutubah nyan. Abu Bakar teuh, Abu Bakar yang berkhutbah setelah wafat Nabi. Abu Bakar neuteumayang watée nyan bak Siti Aisyah, "Wahai Aisyah anakku, teuti peugah siat neuk bak lôn, meunurot gata kalon lôn nyoe, nyang lôn peubuet nyoe na neupeubuet lé Rasulullah ataupun putra buet Nabi nyang gohlom lôn peubuet ilôn?" Neujaweueb lé Siti Aisyah, "Nyang lôn teupeue ayah, nyang lôn deungoe, nyang lôn teupeue, nyang lôn kalon, demi Allah lôn peugah, droeneuh, wahai ayah, adalah orang yang lebih banyak, bahkan hampir menyamai dengan perbuatan Rasulullah." Peue nyang neupeubuet Nabi, Abu Bakar neupeubuet mandum. Hana absen. Sabab Abu Bakar hana nyang meulaén ngon perasaan geuh. Hana peugah-peugah hai pih. Ha, até Rasul, até Abu Bakar nyang leumbut that. Mudah that, hana beban-beban. Kecuali ayah nyang lôn kalon, nyang lôn teupeue, droeneuh sipue treuk nyang gohlom neupeubuet, nyang laén ka. Putra sipue nyan, Rasulullah kan, tiep beungoh nyan adak hana neujak mita. Peue? Neujak mita ruti, neujak suleueng keu Yahudi buta bak sagoe keudè jih, bak sagoe luntiek rumoh jih. Oh, jeuet lôn peubuet. Na beudôh Abu Bakar neujak neucok ruti. Até uroe phon ka hana geudoh lé Abu Bakar, sabab hana geupeugah ngon Nabi neujak nyan. Neucok ruti lé Abu Bakar neupeuab. Iab lé Yahudi nyan. Tapi lidah jih terasa beda dengan kejadian nyang ka ka likot. Iteupeue lé Yahudi nyan, "Tho kah?" "Lôn." "Tho lôn?" "Lôn." "Kon tho lôn?" "Hai ka pajoh nyoe ilée that dekat nyang lom." Geuneuk jaweueb Muhammad kon, geuneuk jaweueb Abu Bakar, tho Abu Bakar nyan. Ka hana neupeugah. Neusuleueng, neusuleueng ruti. Kon. Nyoe nyang ureueng bi ruti keu droe keu biasa kon. Biasa awak bi ruti keu lôn baroe kon. Hana gasa lagèe kah. Tahu na Abu Bakar. Rupanya adak buta-buta itu meunak jih na perasaan. Itu oh rasa lembut nyan. Nah, beudôh Abu Bakar hana geutanyoe peugah lé, nyang sabai Yahudi nyan itu meunak ju, Abu Bakar ka mirah muka, nyang paih geupaleuet ngon ruti. Berarti nyoe keuh nyoe Yahudi budok. Nah, jih ureueng geutulông lé Rasulullah, ureueng geubri makanan lé Rasulullah, tetapi dia itu mencaci maki Rasulullah mati-matian ni. Hana piôh-piôh itu meunak. Lé itu meunak ngon iab ruti. Nyan teugeupeuab ruti lé Rasulullah baroe ka bèk lé bah. Ha, ipeugah lé babeh nyang ideungoe, nyang soe-soe lé peugah nyang ireukam mandum. Rasulullah neugeusuek dada, neuklik beukon, gobnyan han sama dengan nyang na amanah lé Nabi. Akhlak Rasulullah itu terlalu luhur. Neupike lé Abu Bakar treb lé neupike. Rupanya dubnoe keuh keulembutan Rasulullah. Nyang keu bak Yahudi nyan geukalon. Hai meunyoe palaén na cit neungieng-ngieng. Sabab sabe, nyang sabe-sabe sajan ngon Nabi, Tapi untuk kebaikan keu ureuëng nyang kheun barang kapeue keu Nabi, rupanya Rasulullah leubeh leumbut lom. Nyoe nyang han ék neupike lé Abu Bakar. Kon Abu Bakar nyang iteunak, Nabi nyang iteunak, kon gobnyan iteunak. Beungéh ni. Hai, wajarlah beungéh ni. Tetapi Rasulullah bisa bersabar. Nyan inan Abu Bakar neuklik, baru neupeugah, "Hai Yahudi, sesungguhnya lôn memang kon ureuëng nyang biasa bi ruti keu kah. Tho teuma kah, lôn nyoe sahabat ureuëng bi ruti keu kah. Tho lé nyang bi-bi ruti keu lôn biasa nyan?" Baru neupeugah lé Abu Bakar, "Nyang ka teunak-teunak ikah." Tahe Yahudi nyan duroh ruti lam babah hai. Berarti lôn sira kupajoh ruti kuteunak Muhammad. Ah, menyesal jih. Mai dayang man nyoe Muhammad nyan hôi kah? Ka wafeuet. Ka geuwoe bak Allah. Lôn nyoe sahabat gobnyan. Ha, lôn tanyong bak aneuk lôn, putra buet Rasulullah. Ha, nyang biasa neupeubuet. Di antara buet Rasulullah, jak bi ruti keu droe kah. Ha, supaya droe kah harus tetap terjaga makanan, lôn coba lanjutkan. Tapi hase. Lôn hana leumbut lagée leumbut Rasulullah. Iyue mé droe bak kuburan. Dalam sejarah, iyue mé droe bak kuburan, dudoe trok bak kubu, iklik lé Yahudi nyan dan dimeuiman hana treb lé nyan maté. Ha, peue neupeugah lé Abu Bakar? Lôn jameun nyoe bak teumpat lôn dong nyoe, kama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maqami. Diriwayatkan oleh setengah sahabat bahwasanya Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an adalah ia membaca akan khutbah. Pajan neubaca khutbah lé Abu Bakar setelah wafat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ia berkata, "Berdiri pada kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Kama berdirilah bak kamoe, dikeue kamoe jameun neudong Rasulullah. Geutanyong bak para sahabat lé Abu Bakar. Jameun Rasulullah geudong dikeue kamoe-kamoe nyoe bandum. Karena watée nyan hana mandum ureuëng nyang na inan na bak watée Nabi dong. Sabab na nyang baru tamong Islam. Ha, na nyang memang ureuëng hana bak teumpat nyan jameun. Hana neukalon Nabi tang-tang neudong. Neukheun keudroe lé Abu Bakar, na neuteupat Nabi dong jameun, nyoe bak lôn dong nyoe. Persis, nyoe keuh bak teumpat lôn dong nyoe Rasulullah neudong jameun dikeue kamoe. Hana ramé that kamoe bak watée nyan. Putra teuma nyang neupeugah bak kamoe lé Nabi, Rasulullah berdiri pada tempat aku berdiri ini. Pada tempat aku berdiri, di sinilah Rasulullah dulu berdiri. Pajan kejadian? Pada tahun yang dahulu, artinya awal-awal mula kamoe jak keunoe Madinah. Kemudian maka ia menangis, lheueh neupeugah lé Abu Bakar, Rasulullah jameun inoe neudong, bak teumpat lôn dong nyoe keuh Rasulullah neudong. Dan Rasulullah neupeugah haba bak watée nyan, intang teuh geudong Rasulullah neuulang lom bak teumpat lôn dong nyoe. Summa baka. Kemudian menangis Abu Bakar sejadi-jadinya. Hana neupeugah haba lé ka uwan. Nyan teuneudong neurasa lé Rasulullah nyang bahwa teumpat nyang gobnyan gilhée nyan mantong beukas tapak Rasulullah. Terbayang deuh. Nyang keujeuet tanyoe teuta meuseulaweuet nyan ubena sifeuet Nabi nyang ka tabeuet geuyue peuhadir bak geutanyoe. Karena sifeuet nyang tabeuet bak kitab Khulasah, sifeuet nyang tabeuet dalam kitab Dalail Khairat, sifat-sifat kemuliaan nyang na bak Rasulullah. Watée tameuseulaweuet, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad," segala bentuk kebaikan, keluhuran budi Rasulullah nyan geuyue bayang. Yang bahwa kita sedang bersalawat kepada seorang insan yang sangat disayang oleh Allah. Abu Bakar, nyang keujeuet watée neupeugah nyan roh neuklik terbayang deuh aju dari ujong ôk trok ujong gaki. Walaupun Nabi hana lé dalam pandangan nyata, tapi dalam pandangan até mantong tergambar kiban hi Rasulullah bak watée nyan. Neumoe Abu Bakar. Uwan hanjeuet neupeugah haba lé. Nah, nyan di sinan lom, tanyoe jeuet tacok keu makna, jeuet tacok pemahaman nyang bahwa Abu Bakar itu salah satu orang yang sangat mencintai Rasulullah. Bahkan nyoe lagée nyang ka neupeugah. Abu Bakar kan sering that neupasang badan. Watée Nabi éh dalam Guha Sur, Abu Bakar nyang na sajan. Kesetiaan Abu Bakar hana peureulée taragukan lé geutanyoe. Nyang keujeuet meunyo na ureuëng nyang ingkar suhbah dengan Nabi, ureuëng nyang ingkar kebenaran sahabat ataupun ureuëng nyang hana akui sahabat lagée golongan-golongan pungo lawét nyoe, murtad. Hana peue jak peucaya droe. Ha, lheueh ureuëng nyang peugah hana peureulée tadeungoe haba po nyoe, tadeungoe haba po jih. Nyang na dalam donya nyoe nyang beutôi, Quran ngon hadis Nabi. Hana peureulée deungoe kadang haba sahabat, trok bak sahabat han teurimong. Ha, seperti awak Syiah dan awak-awak laén tu. Ha, ureuëng-ureuëng nyang ka reuloh akidah. Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, peue teuma neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, ha, ingat olehmu, wa idh qala li sahibatihi, ha, la takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Ingat oleh kalian semua, pada suatu ketika dulu, Muhammad berbicara bagi sahabatnya. Allah Taala nyang peugah. Lôn nyang deungoe, Muhammad nyang peugah, lôn nyang deungoe. Peue teuma nyang neupeugah lé Nabi adalah nyang langsung neusah lé Jibril, wahyu. Neukheun lé Nabi bak Abu Bakar, "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Tenang Abu Bakar kembali. Phon Abu Bakar ka yo neuh, phon Abu Bakar ka pucat neuh, karena ka phi jai that-that iwé-iwé luwa. Ukuran tawa ka phi ngon Nabi, kon ijeungeuk u miyueb. Meunyoe teukeudi Yahudi nyan ureuëng kafé Quraisy idong bak teumpat idong nyan, ingieng u miyueb meuseu gaki lagée tapeugah baroe ikab lé sidom, ingieng gaki di meuseu, meuculok deungon batée, bak ipeutheun sakét roh ingieng u yueb ikalon gaki ataupun igilhot ikalon teumpat jih gilho nyan. Deuh Nabi ngon Abu Bakar si imiyueb awaknyan, tapi hana ingieng-ingieng u miyueb, si ka meunan geukeuheundak lé Allah. Mata awaknyan ukeue sabe hana ingieng u yueb. Meunyoe ingieng u yueb hana payah jeungeuk tadi. Gaki ingieng, hana ingieng gaki droe, gaki ngon ingieng deuh Nabi. Kiban han yo na Abu Bakar. Neuklik Abu Bakar. Ha, neumeulindong. Neutanyong lé Rasulullah, "Pakon kamoe?" "Ya Rasulullah, meunyoe meuninggai droeneuh bahaya, leubeh gét meuninggai lôn mantong. Tapi meunyoe uroe nyoe keujadian nyoe, ya Rasulullah, nyoe meunyoe trok dua teuh awaknyan dum na ramé, paki, ya Rasulullah?" Neujaweueb lé Nabi, "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Ngon soe neupeugah haba Nabi? Ngon sahabat. Tapi meunyoe na ureuëng lam donya nyoe ipeugah droe Islam, ipeugah droe meuiman, ibantah keubeunaran na sahabat keu Nabi, murtad. Nyan awak lawan ayat Quran. Nauzubillah min zalik. Bahaya nyan. Ka neuklik Abu Bakar. Dudoe neukheun lé Abu Bakar. Lheueh neupiôh siat. Watée ka teunang gobnyan keumbali, ka teunang jiwa neuh, dan bersabda ia. Neupeugah lé Abu Bakar, jameun Nabi neupeugah. Putra neupeugah bak kamoe, waqala, nyoe bak teumpat lôn dong nyoe Nabi neudong jameun dan Nabi neupeuingat kamoe. Putra nyang neupeuingat lé Nabi, "Iyyakum, takuti oleh kamu, akan berdusta. Takuti olehmu akan berdusta, maka bahwasanya orang yang berdusta itu serta dengan orang yang berbuat maksiat, dan keduanya itu di dalam api neraka." Neupeuingat lé Rasulullah, takuti olehmu wal kizbu, meusulet, berdusta, fa innahu ma'aha fujur. Bahwa sesungguhnya kadzib ma'aha, yang bersamaan dengannya itu dosa. Artinya, ureuëng deungoe haba sulet. Na ureuëng nyang meusulet, peugah haba sulet, peugah meunoe, peugah meudeh, peugah nyan, situ peungeut mandum. Ureuëng peuyakin ureuëng seumeungeut. Padahai ka lheueh mupakat, jih nyan ineuk jak peungeut geutanyoe, ineuk peungeut ureuëng. Tapi na ureuëng peubeutôi haba ureuëng sulet. Peue Nabi peugah, "Wal fujur," dan orang-orang yang berbuat maksiat, dan kedua-duanya itu di dalam api neraka. Mandua. Nah, teuma meunyoe geutanyoe hana tateupeue ipeungeut, hana buku teuh, hana desya teuh. Tapi meunyoe tateupeue jih nyan meusulet, tadeungoe lé geutanyoe haba sulet, nyan geutanyoe desya. Karena ngon sabab tadeungoe lé geutanyoe nyang tateupeue nyan sulet, yakin gob nyang hana teupeue. Ha, kai mupakat untuk inyak peungeut. Ha, meupeungeut treuk. Maka nyan desya, meunyoe hana taubat, teungoh uroe kiamat jeuet keu asoe nuraka. Soe nyang tamong lam nuraka? Soe-soe nyang na lam kawan nyan. Artinya ureuëng-ureuëng yang mendukung, guna ni, yang mendukung kemaksiatan. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, putra neupeugah lé Nabi, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innal kidzba babun min abwabin nifaq." Nyoe ka meuulang-ulang hadis nyoe. Ka padum-padum goe ka, artinya walaupun hana sama, tapi Nabi le that neusebutkan dengan bahaya berdusta. Bahwa sesungguh dusta itu satu pintu daripada beberapa pintu yang ada daripada sebab nifak. Ureuëng munafik, berdusta itu adalah salah satu pintu daripada beberapa golongan yang termasuk dalam golongan ureuëng yang munafik. Ha, ureuëng nyang peubuet buet nyang hana sesuai perbuatan dengan perkataan, hana sesuai pengakuan dengan kehidupan, munafik. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wailul lilladzi yahdusu fayukadzibu liyadhaka minhun nas." Wa wailul lahu, wa wailul lahu. Nauzubillah min dzalik. Binasalah akan seseorang yang bercerita maka ia berdusta. Peugah haba sulet supaya tertawa orang yang mendengarnya. Peungeut, peugah haba peungeut keu lucu-lucu, meuikhém droe ureuëng duek. Putra balasan kepada ureuëng nyan, nauzubillah min dzalik, dan binasalah baginya. Dan binasalah baginya, dan binasalah baginya. Celakalah dia, celakalah dia, dan celakalah dia. Nyoe dari hadis nyoe, tanyoe meunyoe teukeudi taneuk simak tateumé nyan. Tujuan berpuasa, nyoe puasa Ramadan. Meunan cit puasa-puasa laén. Tujuan berpuasa adalah untuk mengekang, untuk talawan, taantisipasi, bék sampai bebas that musoh Tuhan, musoh Allah, ditipu daya geutanyoe umat yang beriman, manusia yang beriman. Iblih, nafsu, donya, manusia nyang hana sayang keu agama nyan sama. Pengaruh-pengaruh nyan tu. Ha. Di saat geutanyoe berpuasa, tetapi lé geutanyoe talawan keinginan daripada nilai puasa. Nyan sia-sia. Nyang taneuk pahami lé geutanyoe peue? Puasa lhée macam, artinya lhée boh tingkatan. Na puasa ureuëng awam, na puasa ureuëng khawas, na puasa ureuëng khawasul khawas. Geutanyoe 'et puasa khawas mantong. Kiban puasa khawas? Adalah orang yang berpuasa daripada makan dan minum dan juga berpuasa semampunya memaksakan diri supaya lidah, mata, telinga, tangan, kaki, hati jangan terlalu bebas berbicara. Meunyoe roh tapeugah haba sulet, tameusulet teungoh buleuen Ramadhan, ureuëng meusulet munafék. Munafék nyan dosa rayeuk. Naudzubillah min dzalik, geutanyoe teungoh tapuasa tapeugah haba sulet. Nyan bateue puasa. Sabab ureuëng munafék nyan teukai puasa jih. Ireudah ibabah ikeue kawan ramé, ilikot ureuëng. Kadang-kadang di rumoh sarimi. Nyang keujeuet puasa deungon munafék nyan toe that. Lam buleuen Ramadhan nyan keumunafikan itu terlalu bebas dilakukan. Beudôh ureuëng nyang teubiet lam kawan ramé, teuka trok lam kawan ramé ka peuleumoh-peuleumoh droe. Ya pura-pura rudah babah mé bahasa tanyoe. Ha. Tanyong lé ureuëng. Ha. Ka seuôt bacut-bacut. Tanyong lé ureuëng pakon leumoh that, pane hana saho beuklam. Ha, beuklam hana saho, tanyoe ku pajoh. Nyan dusta. Ha, itanyoe teungoh tapuasa, taseumeungeut. Nyoe gohlom trok bak tingkat meusumpah. Sumpah sulet. Berbicara haba yang hana benar, atau haba yang hana benar, yang hana sesuai dengan ata yang geupeurintah dalam agama. Secara pandangan agama nyan hana izin peugah karena nyan ata salah, ata hana beutôi. Meunyoe sempat geutanyoe roh tapeubuet, berarti maka berdosalah kamu. Kiban hi puasa geutanyoe, meunyoe tanyoe roh taseumeungeut. Meunyoe geutanyoe roh tapeugah haba nyang hina, nyan kiban hi puasa tanyoe. Peureuséh lagée tanyoe taseumayang nyoe, ban lheueh taseumayang suboh. Tateupeue lheueh seumayang na ék ticak, tanyoe bak gaki, kan han sah seumayang kah? Pakon na najih. Puasa hana syarat suci puasa, artinya hana geujak tueng seumayang lé untuk sah puasa. Kon lagée seumayang jih, kon lagée tatawaf. Cuman yang dibutuhkan oleh puasa niat, jangan makan, jangan minum, jangan lakukan yang dapat membatalkan puasa. Itu untuk sah puasa. Tapi untuk puasa itu membiasakan diri orang yang berpuasa dalam kesabaran, dalam ketenangan, dan lain sebagainya. Ha, nyan ku puasanya beutôi. Nyang keujeuet biasa tanyoe kan. Watée kabeh Ramadhan teuh hana ubah teuh, naudzubillah. Hai theun puasa nyan meusiuroe pih. Ha, beungoh uroe raya tanyoe ju ka meulaén lom pikeran teuh. Ha, bahkan trok bak tingkat ikheun nyan tanyoe lagée nyoe teungoh tapuasa. Bak beungoh uroe raya tapeugah, "Alah hai ku seumayang trok uroe raya nyoe ka jak kah ju keudeh." Itna nilai. Han meutamah terpanggil jiwa teuh untuk meutamah kuat ibadat. Jadi, teuduek lé geutanyoe nyan duek nyan beutôi-beutôi duek nyang melelahkan, tiada faedah. Kok hék teuduek kuweuet teukeudeh bak taduek nyan, tapi mubacut hana nilai kebaikan. Padahal geutanyoe sedang berpuasa, nyan pih kurang. Geutanyoe hana geuyue paksa nyang hana mampu, tetapi beungéh Allah Taala di saat tatinggalkan nyang geutanyoe na kemampuan untuk talakukannya, beungéh Allah. Semoga geutanyoe bandum nyang taikuti pengajian nyoe di mana pun berada, dengan media, dengan nama apa saja, semoga beuneubri kekuatan, ya Allah. Tacubalah tapaksa-paksa droe dalam kebaikan. Apapun nilai kebaikan dalam bulan Ramadan, tameudoa bak Allah, "Ya Allah, Allahumma ja'alni minal muttaqin." Ya Allah, neujadikan lôn daripada ureuëng nyang bertakwa, min ibadika, daripada hamba Droe. Watée tameuseudeukah, tameudoa lagée nyan. Lheueh tabaca Quran, meudoa lagée nyan. Ha, dengan berkat Ramadan, dengan berkat mulia Al-Quran, dengan berkat kemuliaan nama Droe, ya Allah, dengan berkat mulia Nabi Droe, lheueh tameusalaweuet, ya Allah, neupeujeuet lôn nyoe ureuëng nyang bertakwa kepada Droe. Neubri kekuatan kepada lôn, ya Allah, kepada keluarga lôn, kepada syedara-syedara lôn, kepada ureuëng gampông lôn, kepada jiran-jiran lôn, ya Allah. Neubri kesadaran, neubri keumaafan meunyoe memang salah, neubri kesehatan meunyoe memang gobnyan sakét. Karena doa ureuëng puasa geuteurimong lé Nabi, lé Allah Taala. Nabi ka lheueh neupeugah, na lhée droe ureuëng nyang han teutolak doa. Orang yang dizalimi, óh lheueh nyan ureuëng nyang dalam keadaan beribadah, óh lheueh nyan ureuëng nyang teungoh berpuasa. Ureuëng nyang puasa, salah sidroe ureuëng nyang han geutulak doa adalah orang yang sedang menjalani puasa. Meuitu kana tameudoa tiep malam tameudoa. Doa tarawih kôb lagak-lagak, doa lheueh seumayang suboh, doa lheueh taseumayang tahajud, doa lheueh tabeuet Quran, lheueh leuhô, lheueh asa, lheueh maghrib, sabe na tameudoa. Tapi, watée tarasa keudroe hana perubahan that, nyan na nyang salah. Putra na nyang salah, pakon sampai doa geutanyoe nyoe mantong gohlom bisa tarasakan nyang ka tadoa ka geubri keumudahan lé Allah. Tapi meunyoe Allah Taala keuneuk jok, jeuet nyang detik, pakon hana neujok? Kadang-kadang doa tanyoe kurang tiep syarat. Tanyoe memang teungoh berpuasa dan geutanyoe tabaca Quran, tetapi pikiran geutanyoe han sesuai dengan apa nyang tabaca. Hana sesuai bacaan dengan perbuatan teuh. Nyang ka lheueh neupeugah lé Ibrahim bin Adham, banyak sebab doa itu tertolak. Banyak sebab doamu tak diterima Allah. Di antara sebab yang lain, kita beriman kepada Allah, tapi siang dan malam bermaksiat kepada Allah. Nyan han geuteurimong doa. Tanyoe tapeuhina, tapeuulok-ulok aturan. Tanyoe tapeugah tameuiman ngon Nabi, tapi siang dan malam menyakiti perasaan Rasulullah. Nyan pih han geuteurimong doa teuh. Karena lé geutanyoe tapeubateue doa droe keudroe teuh. Babah imeudoa buet geutanyoe, tapeugah bak Allah, bèk neuteurimong doa lôn, ya Allah. Ha, imeudoa lé lidah, itham lé jaroe, imeudoa lé babah, itham lé mata, imeudoa lé babah, itham lé punyueng. Sebenarnya Allah Taala deuh neudeungoe doa tanyoe, man pakon hana geujok, han sép syarat. Oleh nyan tanyoe tabaca Quran, tapi talawan Al-Quran. Oleh nyan lé geutanyoe tapatéh na kiamat, tapi hana yo tasagai keu nuraka nyan. Keu mahsyar nyan, keujadian mahsyar nyan biasa-biasa mantong. Geutanyoe tapeugah Iblih nyan musoh geutanyoe, nafsu musoh geutanyoe. Tapi uroe malam lé geutanyoe, padahai siteungoh tapuasa lom teungoh bulan Ramadan. Begitu jahatnya geutanyoe. Ha, begitu jahat geutanyoe dalam teungoh tapuasa, talawan, taikuti hawa nafsu. Mangkang kurang. Tajak meudoa treuk. Jadi, "Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, dzahabadz zama'u wa batallatil uruqu wa usbital ajru." Ka talakée phala-phala, ya, phala-phala ka talakée bak Allah. Tapajoh peue nyang deuh meutat. Nah, nyan lah hana ulak deh. Geutanyoe talakée doa. Haba, nafsu nyan talawan, teungoh tapuasa, teungoh tabuka puasa ju. Ban ka jeuet geutanyoe han tarumpok teugom, han tarumpok rungkhom. Ah, dia ureueng hantom ui teupua. Sang-sang meuhana tapajoh lé geutanyoe, pajoh igob untuk tanyoe mandum. Nyan ban haus nafsu geutanyoe untuk dihancurkan nilai ibadah. Nyoe ka 18 uroe nyoe Ramadan. Ha, 17 uroe nyang ka u likot kiban ka. Ha, cit tatimang dari 1 Ramadan, ha, baroe ka 17, nyoe teungoh tajak keu 18. Ha, hai meunan tatanyong padum uroe bak kira-kira na paih puasa. Nyoe lagée nyang tabeuet, nyang sesuai lagée tabeuet nyoe. Ha. Dah tatanyong pih hana jawaban, tapi perasaan dipeugah. Ha, akui keudroe maséng-maséng padum uroe puasa tanyoe nyang timang. Artinya nyang timang sesuai dengan ileumèe nyang ka tameurunoe. Nyang sesuai dengan ileumèe nyang ka tamita. Padum blaih uroe ka tapuasa, padum uroe puasa tanyoe nyan meuhi tawa-tawa dengan nyang sedang tanyoe pelajari. Tapi meunyoe hana ingat, sama dengan tanyoe droe nyang peubeutôi. Droe teuh sendiri nyang peubeutôi. Lôn bak uroe pulan, bak uroe pulen, poh pulan, nilai puasa lôn gadôh. Ngon peue tatempé? Ngon amai peue taneuk tempé nyang ka reuloh nyan? Bak uroe pulan, uroe tarek that, geutanyoe na brigén teuka iték ka tarhom ka capiek. Ha, adakala na peue laén nyang ijak keu geutanyoe, tanyoe teungoh brigén teuh ka roh tapeudigé droe teuh. Marah até, padahai até geujaga bék bungéh-bungéh. Sabab kemarahan itu adalah sifat nafsu, sifat syaitan. Geutanyoe ka bungéh teuh, paki nyan. Bungéh nyang beutôi-beutôi bungéh, bungéh lam até, trok lam até. Meunyoe teukeudi bungéh bak lidah tok, meunyoe roh tapeugah haba nyang hana geupeuizin lé Allah Taala, nyang hana nilai bak geutanyoe peugah, nyang na cit nilai keujahatan, nyan ngon peue tatempé lidah nyan. Lidah ka ipeurusak puasa geutanyoe, ka ipeurusak nilai puasa tanyoe, gara-gara peurintah nafsu, ngon peue tatempé. Nyang jeulaih, Ramadan leubeh ditinggai daripada nyang ka lewat. Nyoe uroe nyoe nyang ke-18. Taneuk tôb ban 18 uroe, hana mungken Teungku hana puasa 36 uroe. Puasa teutap sibuleuen. 12 uroe treuk meunyo na panyang umu teuk. Ha, nyoe 18, nyoe uroe nyoe keu-18. Sikureueng blaih 20. Roh uroe-uroe nyoe meuseu, nyoe uroe nyoe uroe nyang keu-18, meuseu tarumpok buka treuk. Ka 18 uroe, 12 uroe treuk sisa. 12 uroe sisa ngon peue tatempé, ék tatempé nyang rugoe 12 uroe, 18 uroe nyang ka u likot. Cukup jai nyang talewatkan lé geutanyoe hana berfaedah duek, Ramadhan ka keuneuk abéh. Meunyoe bahasa geupeugah lé ureuëng-ureuëng jameun, kapai ka ineuk beurangkat. Ramadhan geuumpamakan deungon kapal, meunyoe 10 nyang terakhir mulai 21 nyan ka ipeugah pengumuman. Meunyoe tanyoe ék pesawat ka ipeugah pengumuman lé awak bandara, ha, lé awak pelabuhan. Kepada semua penumpang harap bersiap-siap. 15 menit lagi kapal akan berangkat, lepas landas, meninggalkan pelabuhan dan lain sebagainya. Tolong persiapkan barang, jangan sampai ada yang ketinggalan. Ipeuingat geutanyoe. Jadi Ramadhan nyoe ineuk beurangkat. Nyang tukang peuingat geutanyoe soe? Ayat Quran. Nyang tukang peuingat geutanyoe soe? Hadis Rasulullah. Nyang tukang peuingat geutanyoe soe? Nasihat-nasihat yang bersifatnya untuk mengingat kepada Allah, mengingat kepada aturan Allah. Bak soe tayue peuingat droe teuh pihak beutingat teuh. Ha, meungon peue tatempé, lôn pih hana kuteupeu. Sabab meunyoe lôn peugah nyoe payah tatempé ngon pulan sang barô seb, kon meunan. Nyan mandum keumudahan na bak droe teuh. Ya. Kiban? Hana deuh. Ureuëng meukat geupeubloe keu ureuëng hana puasa. Kiban akai geuh? Brok lah akai geuh. Ah, puasa ureuëng meukat. Na ureuëng meukat lam buleuen Ramadhan, geupeubloe makanan keu ureuëng hana puasa. Kiban hi puasa ureuëng meukat nyan? Lagée awak meukat. Hai kiban lagée awak meukat, gobnyan ka geutulông ureuëng peubuet maksiat meunan ka? Nyan nyan nyan. Tanyoe tameukat kueh. Nyoe nyan. Tameukat kueh, tameukat bu, tameukat makanan lah. Sayang hamba Allah Taala hana makanan. Ha, ureuëng deuk teungoh cot uroe. Ha, tatulông lé geutanyoe, bék sampai jak pajoh putéh-putéh u. Ha, dan beumeuhai bloe wai jih. Ha, tapeubloe makanan, tanyoe na tapuasa, tanyoe tameukat, tanyoe na tapuasa. Tapeubloe makanan keu ureuëng nyang hana puasa, peue huköm geutanyoe ureuëng peubloe? Dosa. Oh, awak meukat teuka ipeubloe. Nyoe tanyoe peunonton. Meukat tan tanyoe buka pih han. Tak tanda-tanda, tak bileueng-bileueng ureuëng bloe makanan cot uroe keudroe teuh. Ha, soe-soe bloe. Tawoe nyan meutapeugah data ureuëng lam jurông. Ha, sijih bloe kueh, sijih pulan. Sama isi mandum. Nyan pahala puasa tanyoe kalon ka icok lé awak hana puasa. Ka sabab ka taupat jih. Kekurangan nyang, kesalahan nyang geupeubuet lé ureuëng geubantu ureuëng hana puasa. Ha, ureuëng meukat nyoe, gobnyan pih na laba beu. Laba pane? Laba tanyoe nonton. Hana mampu, tapi kuat jak keunan, kita peugah kah? Ha, na meukeun kuat jak keunan. Oh, hana tasengaja, kon tajak lom tanyoe lewat teuh. Taneuk tham han tajeuet, meunyoe bit tatham ikheun barang-barang kapuah hai tatheun. Ha, dan beu-o taju. Bencilah dengan hati. Untuk selanjutnya, bék jak-jak tanyoe keunan. Meunyoe tanyoe hana mampu untuk merubah kejahatan nyan, peugah bak ureuëng nyang mampu geutham. Na pihak berwenang, na ureuëng nyang larang ata nyan, leubeh-leubeh geutanyoe lam nanggroe tanyoe, lam gampông tanyoe, di daerah geutanyoe nyan, hana izin ata nyan. Ha, keu Medan nyoe. Hanjeuet meukat. Hanjeuet meukat kueh meunyoe gohlom jeuet izin. Dan nyan ka lheueh dikanunkan. Tidak boleh menjual makanan sebelum asar. Na ureuëng nyang hai patéh, Watée ka brat that peulanggaran, ka lheueh dipeuingat hana ipatéh nyan iboh meja-meja. Berarti kan ijak aturan. Teuma ikheun lé awak peubloe, ikheun lé awak peubloe barang, ikheun lé awak peubloe, nyan awak boh meja nyan hana ipuasa cit. Nyan hana hai jak boh meja tanyoe keu gohon. Ha, meuleumoh itan. Nyan tanyoe hai tahuköm. Mungkin ureuëng geupeugah ata nyan ngon sabab beungéh. Nyoe tanyoe droe teuh. Jangan mendukung kemaksiatan. Óh lheueh nyan lom, tanyoe na aneuk miet rumoh na ipuasa. Dan na ureuëng chik, rumoh tanyoe lagée aneuk miet. Geutagong meulubée. Ha, sang ka ilap mah ku nyoe. Ha, ka brat asam lambung. Ha, teutayeue pajoh keu sawoe, nyang geupajoh keu beurah sakét pruet, teujuang keuneuk pajoh singoh beungoh. Nyang geupajoh sawoe bagah that deuk. Nyan tanyoe beucarông. Artinya, bék tacuba meunyoe lam keuluwarga tanyoe, na ureuëng gobnyan hana gét seulamat puasa lom. Meunyoe tinggai makanan watée inoe-inoe hat geubuka sangé tinggai makanan, nyan gobnyan ureuëng sayang that keu makanan, bék mubazir. Ha, hék that bak geumita kok basi, kok ureuëng geubuka, bak geupeuseulamat makanan. Ha, sabab nyang hana geupajoh gobnyan tinggai basi. Nyan sama dengan bék takubah lah makanan. Bahasa sindiran jih lagée nyan. Hai lawét nyoe boh, lawét nyoe na si ureuëng nyang hana geupuasa, beutôi kan? Tapi han sampai lagée-lagée jameun that. Ha, jameun ureuëng buka puasa ngon boh teumeureuga. Ha? Ha, ureuëng jameun ngon boh jambée, ngon boh jambée, ngon boh jambée hana malée geubuka puasa. Ha, namanya ngon boh jambée kaca. Ha, nyan manyak-manyak lôn mantong ngon nyan buka makan, buka puasa di manyak-manyak teuh. Ha, bayak puthu-puthu tupée nyan ka grah teuh. Ha, ngon uriek jadeh buka. Ha, nyang penting beupekat. Hana parang, hana sikin ngon buka, ngon igoe kab. Teungoh tapuasa, tajam igoe tanyoe ngon tupée, ibantu lé Iblih. Ha, nyang keujeuet meunyoe ureuëng nyang buka puasa cot uroe nyan, ureuëng nyang buka puasa uroe, nyan gobnyan teulah gobnyan eunteuk. Nyan lé geubuka puasa ubit raya teulah. Membuktikan iman teuh han item. Han bangga geuh, tetapi penyesalan yang luar biasa. Itu bertanda kamu itu masih menjadi orang baik. Tapi bak watée nyan leumoh siat, pakon leumoh, hana tateuoh, hana tateuoh jaga tanyoe, nyang tateuoh droe teuh. Maka kalau seandainya na kesalahan-kesalahan dalam bulan Ramadan yang membawai kepada kurangnya nilai puasa, nyoe mantong na watée untuk tatempé. Nyang taneuk peugah ngon peue tatempé syedara meutuah. Peue ngon tabeuet Quran. Putra nyang mudah lah. Wa'mal bimastata'tum, perintah lagée nyan. Ha, beramallah dengan apa yang mudah dan sanggup kamu lakukan. Kiban-kiban nyang mudah. Kadang-kadang ék geutôb lé Allah Taala. Meunyoe hana puasa tanyoe nyoe, watée habéh watée nyan treuk ka uroe raya, hana nilai nyang tapicrok dalam Ramadan han tarumpok. Sebab nilai terbaik dalam piala terindah yang Allah Taala beri dengan sebab Ramadan kan Lailatul Qadar. La'allakum tattaqun. Dan Lailatul Qadar itu diberikan kepada orang yang takwa. Meunyoe keu ureuëng hana takwa, han meurumpok. Ureuëng takwa nyan toh ureuëng nyang tundok di ateueh peurintah Allah Taala, kon ureuëng kubah-kubah harta keu donya. Kon ureuëng kubah-kubah udeb untuk istirahat. Peue cit, apapun yang dilakukan tetap dalam perencanaan, dalam niatan beuna nilai ibadat. Nyan hana geutem ureuëng nyan. Peue na roh tanyoe ka 18 uroe tapeugét droe teuh. Nyoe tamong bengke tanyoe. Buleuen Ramadan nyoe tamong bengke. Tanyoe sika rusak. Rusak pikeran, meunyoe moto nyang ka gét phak. Mupok kon cukôp engku, ban tinggai. Nyoe teungoh talah-lah balek, ék tareumpok cét. Uroe raya ikeue. Kaca ka beukah, mesin ka beukah, radiator ka beureutoh. Hana beureh teuteupue lé. Karena kerusakan-kerusakan yang tanyoe lakukan sigohlom buleuen Ramadan. Trok lam buleuen Ramadan, kita kembali memperbaiki diri. Ha, buleuen terapi, terapi jiwa, terapi dumpeue-dumpeue. Ha, pat nyang hana paih taci peupaih dan beuna ureuëng pareksa. Ha, saboh tukang pareksa ileumèe agama. Nyoe ngon taék-ék beuet nyoe tatimang-timang rasa nyoe. Até tabeuet Quran nyan tanikmati bacaan nyan bacut-bacut. Putra nyang geupeugah walaupun hana tateupeue arti, tapi meunyo ngon perasaan tabaca, bèk gabu-gabu ateueh. Tabaca ju bacut-bacut walaupun hana tateupeue arti, tapi lé geutanyoe tanikmati bacaan nyan. Insya Allah, ha, dari bacaan-bacaan geutanyoe nyan akan membawa nilai terindah untuk kehidupan geutanyoe lebih baik. Tenang jiwa teuh. Tapi meunyo teukeudi teungoh tabeuet Quran, kalau talop-lop ôn hana meujan trok bak lumbôi tatarget, nyan orang. Baru lhèe boh ayat teungoh talop. Kok trép trok ju. Hai diri baca ka jeuet. Tanyoe ka tapakèk lidah bak tabaca Al-Quran. Tapi bacaan geutanyoe nyan han meuisar dalam até teuh, han memberi bekas. Tabaca adak bacut jeuet, tatarget beutamat. Keupeue teuma tamat ngon lidah, hai tem mat lé até ka rugoe cit. Nyan até baca Quran lé lidah, até beu simak, mata sikai ngieng, punyueng beu tem deungoe. Bèk tanyoe Quran tabeuet, punyueng teuh, ka tadeungoe-deungoe mie meukab lom teuh. Ureuëng jak nyang teuthèe tho-tho luwa, nyang teuka tabeuet Quran. Nyan ban peurasaan, hana khusyuk, teuh han tatem tadabbur. Kan ilôn kan hana kutem tadabbur, hana kuteupeue putra geupeugah, hana kutu'oh ilôn. Hana tatu'oh dengan maksud yang sebenarnya, kan bisa geutanyoe, ha, memahami daripada ayat yang dibaca dengan jiwa. Ha, kadang hana trép ileumèe teuh, hana tata'oh tafsir kah, hana tata'oh asoe, hana masalah. Tetapi lé geutanyoe bisa melakukan renungan dengan jiwa. Ha, ka. Jadi ureuëng nyang cerita ata salah, gobnyan tujuan geupeugah ata salah nyan ngat ikhém ureuëng, keu galak-galak keu ikhém ureuëng. Nyan pakiban puasa gobnyan. Ha, nyoe hana meucéh lam buleuen Ramadhan nunggu. Ha, meunyoe di luwa barangkajan Nabi neupeugah, "Celakalah orang yang berdusta untuk mentertawakan orang lain, berbicara yang dusta supaya orang lain tertawa." Keu lucu-lucu, keu khém-khém. Dosa, wailul laka, celakalah engkau. Meunyoe ka geukheun wailun, berarti lam Quran pu nyang tadeungoe tiep-tiep malam. Wailul likulli humazatil lumazah. Berarti makna wailun nyan, wailun nyan satu nama daripada nama neraka. Daripada neraka wailun. Nyan na ni. Berarti wailun ureuëng nyang celaka. Pakon celaka? Karena binasanya nilai iman. Nyoe keuh nyoe nyang neupeugah lé Jibril jameun bak Nabi, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Allah Taala na neupeugah neuraka wailun. Keu soe-soe geuneuk peutamong lam neuraka wailun? Lam neuraka wailun nyan geuneuk peutamong ureuëng nyang beriman tetapi sayang dia tidak bisa, tidak mampu melakukan perintah Allah. Gobnyan beriman. Tapi perintah Allah Taala hana geudeungoe gobnyan. Nyoe perintah Allah nyang Nabi peugah nyoe perintah hadis nyoe. Itu ada pelikot-pelikot keudroe teuh. Alah, droe keunan si ai kupeugah jih, tetapi peugah. Droe ku barô uroe nyoe. Gadoh tauko-uko nilai dosa gob nyoe. Bèk teukeujot teupeu, singoh uroe kiamat, pahala geutanyoe lagèe thot, kadang geukeubah lé Allah, tapi salah geutanyoe juga pih hana geuli lé Allah. Uroe kiamat sigohlom tamong dalam syeuruga, celakalah engkau, wailun dulu. Ha, tamong nuraka ilèe, teuka abéh desya teuh, baru teubiet tamong lam syeuruga, keupeue lom. Ha, jai. Sabab tamong nuraka wailun nyan le, ateueh nama ureuëng meuiman nyang han geutem peujalan peurintah Allah, mandum tinggai inan. Tanyoe taseumayang na, puasa na, beujakeuet na, dumpeue na, tapi ngon ma teukaru uroe-uroe malam, oh, nuraka wailun. Tanyoe seumayang na, dumpeue na, ngon keuluwarga, ngon ma ngon yah teugot, ngon adoe tampake, nuraka wailun. Ngon teutangga tanyoe hana paih, nuraka wailun. Taseumayang na, dumpeue na, taibadat na, dumpeue na, tapi aneuk teumeunan-meunan jih, ka peubuet maksiet, ka peubuet, ka ju keudeh kah. Óh lheueh nyan han tatem peubuet peurintah amar ma'ruf nahi mungkar. Tanyoe hana tabuet desya, tapi tapeubayeue gob peubuet desya. Sang meunyoe tatham lé tanyoe, ipatéh han lé peubuet desya. Ha, tauroh tanyoe buet gob. Singoh uroe kiamat nuraka wailun. Oh, tajak ngon. Kan cukup jai sabab. Ha. Ha? Maka kaci cuba pahami, tameudoa bak Allah Taala beutulông geutanyoe lé Allah. Oleh nyan lam sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahaya peugah haba sulet, "Al-kizbu yanqusu rizqa." Sesungguhnya bermula sering-sering berdusta itu dapat mengurangkan rezeki. Pike tanyoe, tang-tang lagèe hina tuyul lam gampông. Ha? Si ôn-ôn gadôh péng lamari. Ha? Dit aju-aju tanyoe rezeki. Tameukat na, tapi laba na, hantom tarasa. Pane tuyul lam gampông, cit droe ateueh tuyul tu. Droe ateueh tukang peugadôh péng. Artinya hilangnya keberkatan. Nabi neupeugah, "Al-kizbu yanqusu rizqa." Sesungguhnya dengan sering berdusta dapat mempusakai, dapat mengurangkan rezekimu, wahai manusia. Ha, nyoe kabeh neupeugah Nabi. Ladôm ureueng ka meunyoe geupeugah nuraka, alah uroe kiamat nyoe. Dudoe neupeugah Nabi, kon uroe kiamat tok, inoe lam donya deuk-deuk droe keuh. Papa keuh meunyoe sering that kamoe sulet, ladôm ureueng yo keuh. Ha, Nabi kan neupeuyö-peuyö hana aturan. Artinya, andai kata tanyoe na péng, tapi péng nyan ngon seumeungeut ci kalon, bèk kalon keu gob, keu droe teuh. Tanyoe na péng sajan teuh, taseumeungeut uroe-uroe malam itu, ka soe-soe nyang na tapeungeut. Nyang inong peungeut lakoe, nyang lakoe peungeut inong. Ha, lé aneuk peungeut ma, lé ma peungeut meulintèe. Ha, gadoh thom-thom, gadoh thom-thom haba, gadoh thom-thom punca teuh tameusulet. Nyan beuleu that péng Teungku hana pernah tarasakan keuteunangan. Meunyoe ureueng nyang le sulet dalam kehidupan, sulet ngon lidah, sulet ngon babah, sulet ngon kehidupan, nyan hana keuteunangan dalam kehidupan. Péng kok jai rata itamong péng, rata sagoe itamong péng, kon seujuta sigoe itamong, meuploh-ploh juta itamong péng, tapi até meurumpok tengok sabe-sabe geupeugah keu hana péng. Nyan bak meusulet nyan, bak peugah hana péng, péng na, tapi roh geumeusulet peugah bai lakèe lé gob, nyan meutamah-tamah hana péng. Nyang keujeuet meunyoe tanyong lé ureueng na péng, meunyoe na péng sajan peugah aju na. Meunyoe memang na péng, na péng, na péng sajan na, Nabi aku mutang, bèk. Nyan na sulet. Ha, nyan na péng gadôh péng, peugah aju, hana kubi peugah ma. Lôn kumita péng untuk kubagi-bagi. Nyang tanyoe gadôh harta untuk gangkriet. Ha, bèk awai that cok keusimpulan ngon labeh tapeugah. Na péng tapeugah hana, nyan gadôh beureukat harta. Berarti na hana, dudoe meuhana dudoe. Ha, kumé péng, pakon habéh keu droe. Putra kubloe, pakon ka habéh péng. Hai bunoe tapeugah hana péng. Na ureueng tanyong hana, leubeh-leubeh nyang tanyong nyan ureueng nyang membahayakan, ureueng nyang meudoa keu tanyong. Soe tukang tanyong? Peurumoh teuh. Nyang geuh nyang geumeudoa uroe-uroe malam, "Ya Allah Taala, beumudah rezeki lakoe lôn, lakoe geutanyoe nyan yue geuleupah keubah péng." Hana peutamong dalam, lam kiek pintoe raya keubah. Jameun na ureueng na. Eh? Nyan teugoe keudè kan. Pukon pintoe raya jameun ka neurok ah. Ha, trieng ngon trieng geupeuruhu ngon culok aneuk neurok. Ha, geuculok kayèe nyang beurangkapeue. Ha, nyan teugoe geupura-pura peupah pintoe rot. Padahai kon geucok péng lam pacok trieng nyang geuculok. Teugoe keudè geucok lom, meulimpah budok utai. Ha, meunyan-nyan na aneuk miet teungoh sita-sita boh tulông, wéh rumpok, teupai meugadôh, teupai gaya. Hana geuteupat pat geukeubah lé. Memang lagèe nyan, Bu. Ureueng kriet nyan gadôh bak geukeubah-keubah. Ureueng sulet gadôh harta geuh, ngon gadôh-gadôh geupeugah-peugah hana. Tanyoe peugah ju lagèe na, jujur ju. Na péng sajan. Ho neujak, rencana ku nak mutang péng bak droeneuh. Kiban ma, padub neumutang. Ha, kan hana payah le that tadi, hana pulan, hana puléh. Na péng lé sajan, ni hana peugah na. Ha, man kapi mutang lé, kapi ka hai kuputang, kaputang hai keu lôn bacut. Nyoe ku nak bloe pulan, hana ku abi, kan lôn tok cara ma na. Nyan jeuet. Hana peugah geuyue sulet. Nyan gadôh harta geutanyoe, gadôh rezeki tanyoe, bak takheun lagèe meunoe. Nyoe bahasa gata menyakiti perasaan orang lain, membawa kesedihan kepada orang lain, beungéh keu Allah Taala. Khutubah bak kah, nyan tutoe kapeugah. Sang-sang ata kah nyang ka ata lôn bi. Nyang keujeuet jameun geupeugah lé Zainuddin MZ, até Zainuddin MZ neupeugah haba nyan gambaran kehidupan. Tadeungoe manyak-manyak dah beurojih, tadeungoe bak kaset tip meulatah. Tapi jeuet keu ileumèe, kiban ilée kunci sukses udép dalam dunia nyoe. Kamu jangan pernah, kalau kamu tidak ingin kecewa, jangan pernah engkau merasa memiliki sesuatu di dunia ini. Tanyoe tageutitip lé Allah Taala geubri siat. Geuyue peugöt droe geutanyoe lagèe udép tukang parkir. Nyan bri tukang parkir? Bri ke? Ha. Tukang dosmir. Awak rhah-rhah moto, rhah Honda, nan duri awak nyan. Nyan awak dosmir, awak parkir, peue moto nyang hana sajan nyan. Ubena merek moto nyang na di Indonesia, na bak jih bandum. Nyang pat itamong moto. Ha, itu lah. Hop. Nyang pat yue dong jih payah dong. Memang lah jih moto barang gapo, tapi bak yue jih yue dong payah dong. Oleh nyan uji bak jih kuah. Sabab antreuk watèe peureulèe atrét-atrét moto, lé ureueng po moto teuka geujak keudeh, aneuk gunci inoe titip. Han jak peuplueng nyan, geuteupeue moto gob. Ha, risiko ubé raya, sabab nyan na aturan mandum. Ha, parkir-parkir resmi. Nyan aneuk gunci moto peunoh bagi ia. Kon lagèe moto ulôn, moto jih. Hai, keudeh ngieng ikot, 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 kon, kon, kon grek jih. Moto cit, miliar-miliar yue mi. Tapi geuh hana sombong, rilek keudroe. Ha, meunyo na rukok geutiep, meunyo na rukok geugeudang-dang nanggroe. Moto, moto poh jangga, aneuk gunci tu bagi, bagi nyang geuh. Oh watèe le moto sajan geuh, hana gak peugah rata ureueng, na ka ngieng moto lôn. Hana. Hana gak peugah. Biasa enggak. Enteuk trok ureueng, trok po moto, ijok aneuk gunci, geujok. Ilakèe aneuk gunci, geujok. Saboh-saboh gadôh moto. Hana keucewa geuh pih, hana geuklik pih. Nak meudeh ka geubalek-balek beusetreh geuh. Ah watèe ipeudong moto meuhai-meuhai jak titip bak gobnyan, bak gobnyan tukang parkir, kan geujak selfie-selfie keudroe geuh. Ah, geudong moto gobnyan, geudong-geudong foto kan. Ah, hana tom geutuléh, "Ini mobil gue, mana mobil lu?" Hana ya. Ah, hana bergaya, peugöt ata gob. Le moto hana bangga geuh, hana sombong, gadôh moto pih hana karena ata gob. Peue geukeucewa droe geuh? Nyan ban. Ureueng dosmir lagèe nyan di. Nyan titrok itamong moto nyan, aneuk gunci itamong inan. Nyan hana takeubah aneuk gunci inan, hai timrah. Kan peureulèe inan ié moto nyan, hanji tulak-tulak moto, hanji pinah-pinah moto. Biasa dah. Tanyoe meunyo peureulèe bèk keucewa, paleng kureueng, kalau kamu ingin jadi orang bahagia, cukup jadikan dirimu itu bagaikan tukang parkir. Selesai. Kan hana hék that konsep bahagia. Nyan jameun ileumèe, ha, ileumèe kehidupan nyang neupeugah lé Jainuddin MZ. Allahummaghfir lahu warhamhu. Hana geutoh tamsilkan lé kiban cara ureueng beumuphom. Sehingga akal pikeran naluri geuh berjalan. Geukalon lah kehidupan-kehidupan nyan geucok keu iktibar. Jeuet geupeugöt keu ileumèe, ileumèe reunungan. Maka sesungguhnya hidup ini mudah, jangan engkau payah-payahkan. Bèk payah-payah droe. Ha, meunyo teutem jalani lagèe geuyue lé agama mandum mangat, tapi meuriphet gara-gara nafsu teuh han teurimong. Ha, maka puasa, nilai puasa itu adalah untuk membenarkan nilai kehidupan yang baik. Ha. Kajian nyang lain, wallahu a'lam. Berarti kesimpulan bak masalah ureueng nyang, peue nan ni, fadilah nikah nyang kana dilikot, Nabi neupeugah, wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma at'amta zaujataka fahuwa laka sadaqah." Apapun yang engkau berikan makanan, makanan apa saja yang engkau berikan kepada keluargamu, kepada istrimu, maka nilainya itu sedekah. Dubna fahla tameuseudeukah untuk peurumoh, lé peurumoh geumeusedekah untuk lakoe. Artinya saling berbagi. Lé lakoe geumita breueh, geumita eungkôt, geupuwoe u rumoh, tacok lé geutanyoe peurumoh, tatagun. Ha, na hék geutanyoe inan, na teunaga tanyoe inan, maka geutanyoe juga seudeukah. Lé lakoe geuseudeukah harta, geuseudeukah beunda, lé geutanyoe taseudeukah teunaga. Makanya saling berbagi. Tanikmati ata nyan, insya Allah Taala na keubahgiaan. Ha, karena nilai geutanyoe, nilai jih rayeuk. Dubna ukuran rayeuk, neupeugét perbandingan. Saboh dinar, 10.000 péng meuseu tapeugah, ataupun 1.000 rupiah péng, tanyoe na tapaké untuk jak muprang. Na nyang peugah saboh dinar péng nyang tanyoe paké untuk prang fisabilillah. Óh lheueh nyan na tapaké péng lé geutanyoe untuk tajak bloe lamiet, lheueh nyan tapeumeurdeka. Óh lheueh nyan na lom péng bak geutanyoe, na tacok péng, tajok tajak bloe makanan, tajak meuseudeukah keupada ureuëng gasien. Dan na péng nyang sama, deungon nilai uang nyang sama. 1.000 pirak tajok bak prang sabilillah, 1.000 pirak tajok keu ureuëng gasien, 1.000 pirak lé geutanyoe tajok untuk tabloe lamiet keu tapeumeurdeka. Dan 1.000 pirak itu pula, tanyoe cok péng 1.000 nyan, tajok keu ureuëng inong teuh. Artinya untuk tanafakahi keuluwarga. Soe rayeuk fahla? Meunyoe taneuk peugét pilihan, na peuet boh teumpat geutanyoe meuseudeukah. Ureuëng muprang fisabilillah, óh lheueh nyan ureuëng nyang beutôi meukarat, gobnyan geuneuk peumeurdeka droe geuh tapi hana péng, na ureuëng gasien membutuhkan biaya udeb, dan peurumoh geutanyoe pih hana beulanja. Tanyoe nyang na péng 1.000, nyang keu soe geuyue jok, geuyue jok keu ureuëng inong. Keu peurumoh teuh geuyue jok, ataupun keu keuluwarga teuh, keu aneuëk teuh. Ha, pakon meunan? Sesungguhnya, putra, sesungguhnya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang yang dihantarkan nanti di atas timbangan pada hari kiamat, óh watée geusidang masalah seudeukah, tanyoe kan cukup le tameuseudeukah. Na jakeuet, na nyoe, na jih, cukup le peue tanyoe. Ha, nyang ka tameuseudeukah-meuseudeukah. Nyang phon geutimang lé Allah singoh uroe kiamat, meunyoe nilai timbangan bah seudeukah nyang paleng bagah geupeuék di ateueh cieng timbangan, di ateueh neuraca timbangan uroe kiamat adalah infak ataupun uang yang kamu gunakan untuk keluargamu. Nah, kaya baik krik-krik tu. Ha, apa habéh ju. Ha, selama tanyan bak bermanfaat. Ha. Oh, teukeudi meunoe, di peurumoh tanyoe ataupun tanyoe na lakoe, watée tanyoe na péng, na meuseudeukah keu lakoe. Mai lakoe geumeuseudeukah nyan dum na pahala. Mai kamoe peurumoh meunoe meuseudeukah keu lakoe, bagi, oh, le lom. Le ureuëng droeneuh lom, sabab ureuëng droeneuh ureuëng jatah teurimong seudeukah. Dudoe ka neujak meuseudeukah, berarti ka ék glah. Ha. Ma meuseu teukeudi kan, di ureuëng inong, ijak lakée behel igoe. Jeuet tabloe behel igoe keu peurumoh teuh. Hai seudeukah teuh nyan. Breueh tan di rumoh, behel kok jai. Nyan meunyoe lagée-lagée meunan teungku hana. Pakon lôn peugah lagée meunan, na ureuëng teumanyong. Ha, na ureuëng tanyong, "Abi ya, breueh tan, tapi kadang-kadang yue bloe behel igoe, kiban cara ya?" Ha. Nafakah, nyang geukheun nafakah keubutuhan. Adalah salah muphom. Nafakah adalah keubutuhan. Keubutuhan nyan na padum-padum macam. Na keubutuhan untuk badan, na keubutuhan untuk kehidupan. Meunyoe keubutuhan untuk badan, makanan ngon ubat dan lain sebagainya. Nyang terpakai. Na untuk kehidupan, pakaian dan lain sebagainya. Selama layak itu sepadan, tidak ada pelanggaran dalam nilai agama, maka itu namanya sedekah. Tapi meunyoe ka terlalu, nyan geubi cit. Nah, han sesuai lé, ha? Nungui dengan harta, nyan hana geubi. Nah. Maka neupeugah Nabi, nyang paleng awai geutimang singoh adalah amalan seudeukah geutanyoe kepada keluarga. Ha, sedekah kepada ahlinya, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa membeli sesuatu kepada ahlinya, tanyoe tabloe makanan, tabloe sesuatu kepada keluarga, tabloe bada, tabloe martabak, tabloe misu, tabloe nyoe, tabloe jih. Ha, keu keluarga teuh sira tawoe. Maka ditanggungkannya akan dia dengan tangannya, hana tayue tijik bak RBT, tatijik keudroe teuh. Hana tajak bloe bak gob, tajak bloe keudroe teuh. Ha, tacok péng, tajak bloe keudroe teuh. Hana tayue bak gob. Nyan dubna geubi pahala, maka dihapuskan oleh Allah Taala kepada orang yang berbelanja kepada keluarganya dan dia membawa dengan tangannya sendiri, uang sendiri, berbelanja sendiri, bawa pulang sendiri, menyerahkan sendiri. Ha, artinya geupeutrok sampai trok rumoh. Allah Taala geupeuampon dosa ureuëng nyang peubuet nyan. Meunyoe na umu 70 thon gobnyan dalam dosa, maka Allah akan hapus dosa nyang 70 thon ngon gara-gara geutanyoe berbelanja tatanggong keudroe, tamé keudroe, tajak bloe keudroe untuk kebutuhan keluarga. Karena peuseunang keluarga, nilainya syuhada. Nyan bèk salah-salah deungoe, bèk enteuk bak takarat-karat jak bloe nyan seumayang kan. Sabab ka itôb ngon bloe-bloe martabak. Dan pernah kejadian jameun menanggung Nabi sallallahu alaihi wasallam akan sesuatu daripada pekan. Nabi neuteubiet u keudè neujak bloe makanan, neujak bloe sesuatu di pekan untuk kebutuhan keluarga. Neupeugah lé sahabat, "Ya Rasulullah, neubi lôn ba, na ureuëng teungoh geungieng, geungieng Nabi tijik barang." Ka ureuëng meurupah-rupah lagèe tapeugah baroe, nyoe ulangan ata baroe. Neubeudôh sahabat, geujak lakèe bak Rasulullah, "Rasulullah, neubi lôn mé, bah lôn puwoe mantong." Hai ureuëng nyang keuneuk mita pahala, peue neujaweueb lé Nabi? Mana untuk geulakèe puwoe lé ureuëng nyan? Peue neujaweueb lé Nabi? Ha, maka sabdanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Yang empunya sesuatu terlebih aula menanggung akan dia daripada kamu." Lôn nyoe lôn jak bloe barang untuk keluarga lôn, dan saya berbelanja untuk keluarga saya. Sayalah yang paling berhak untuk menyerahkan ini kepada keluarga saya. Lôn lakèe meu'ah syedara meutuwah, lôn lakèe meu'ah sahabat meutuwah. Nyoe tugaih lôn, Nabi peugah. Na cit buet nyang jeuet lôn yue bak droeneuh, tapi nyoe bèk neulakèe peubuet lé droeneuh. Nyoe padahai jeuet, tapi Nabi juga teungoh neupeuleumah aturan yang sebenarnya. Dan daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, putra neupeugah, lé Abu Hurairah neudeungoe ata Nabi peugah, barang siapa bicara pada menceraikan atau antara perempuan dan suaminya, itanyoe tapeupake ureuëng sampai cerai lakoe ngon peurumoh, maka kepada orang itu adalah laknat Allah Subhanahu wa Taala, na'udzubillah min dzalik. Ha, mau nyoe lakèe pendapat bak geutanyoe. Itanyoe tabi gambaran. Pertimbangan bak droeneuh, sabab nyang jalani kehidupan gobnyan kan geutanyoe. Cuma itanyoe tapeugah, geujak galakèe pendapat bak geutanyoe pakriban. Neupeugét pertimbangan bak droeneuh. Bèk taarahkan lé geutanyoe untuk berpisah, tetapi peugét pertimbangan mana yang lebih maslahat. Ha, nyan nyang taneuk peugah meunoe, ureuëng nyang neuk jak musyawarah ceumeucre nyan bèk meudaleh ngon geutanyoe. Tapeugloe-gloe droe tajôh na watèe. Ha, dan na watèe memang geuyue deungoe. Meunyoe jeuet ka hanco agama, nyan payah terjun tangan. Ha, nyan bak gara-gara kehidupan hana lé saba-saba, ka meupake-pake, ka teumeunak-teumeunak, ka pakat meupubloe-publoe agama, hana deuh lé nilai agama, nyan lebih baik berpisah. Keupeue teuma mempertahankan keluarga kalau seandainya terus mengumpulkan dosa? Nah, tetapi nyan bèk rôh pendapat geutanyoe. Nah, teupo si pendapat, pendapat agama, tapeubuet keu mantong. Bèk tayue tanyoe, tapeubuet. Nyoe tacok kitab nyoe tabaca. Nah, galakèe pendapat. Oh ya, cerita kitab tapeugah. Ha, ka geucok kitab tapeuduek tu. Ha, ci deungoe. Nyoe kan pendapat lôn, pendapat kitab. Makanya ka cok kesimpulan keudroe. Ketahui olehmu bahwasanya sunat akad nikah pada bulan Syawal. Nyoe keu ureuëng tanyong-tanyong pajan meunikah, bèk gadoh ka tanyong that-that. Pajan, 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 pajan ka tameunikah, yue beurangkajan kon. Ha, sabab iman, beurangkajan iman nikah. Ha? Meuteungoh gurana jeuet meunikah. Ha, teuma meunyoe galak masa depan, bèk meudaleh ureuëng peunikah. Ha, bahwasanya sunat akad nikah pada bulan Syawal. Ha. Boleh keu nyoe ti. Peue tanggai? Hana geupeugah tanggai, buleuen geupeugah. Ha, berarti jeuet beurangkajan. Teuma na geupeugah tanggai pulan, tanggai pulen, tanggai nyoe, tanggai jih. Ha, hai na nyata nyan. Tapi meunyoe takalon uroe nyang gét, buleuen nyang gét adalah buleuen Syawal. Óh lheueh nyan, lheueh geumeunikah pajan geuwoe bak peurumoh geuh, hai buleuen nyan cit. Ha, dan bahwa ada ia pada hari Jumat pagi hari, dan bahwa ada ia di dalam perhimpunan orang yang salihin, dan bahwa ada ia di dalam masjid, seperti memperbuat Nabi sallallahu alaihi wasallam pada Siti Aisyah radhiyallahu an. Pajan meunikah? Buleuen Syawal, uroe Jumat. Ahad, bèk teungoh khutubah Jumat. Ha, berarti beungoh geupeugah. Ha, göt nikah buleuen Syawal, uroe Jumat. Peue poh? Sigohlom seumayang Jumat, beungoh-beungoh. Dan bahwa ada ia, tameunikah nyan, bèk tameunikah leubeh keudroe-droe teuh. Ha, ada ia di dalam perhimpunan ureueng-ureueng nyang saleh. Ha, ngat paih saksi dan bahwa ada ia di dalam masjid, bèk bak jambu jaga meunikah. Bèk bak jurông, nyang göt meunikah di masjid. Teuh dali meunan nyang neupeubuet lé Nabi watèe Nabi jameun neumeunikah deungon Siti Aisyah radhiyallahu anha. Dan bahwasanya bernikah itu daripada syariat yang dahulu-dahulu. Kon ata bak Nabi tanyoe tok nyang meunikah nyan, adak bak nabi-nabi awai meunikah cit. Maka bahwasanya disyariatkan akan dia daripada, disyarak akan dia daripada bapak kita Nabi Adam dan berkekalan ia hingga di dalam syurga. Maka bahwasanya harus bagi manusia berkahwin di dalam syurga dan jikalau dengan mahramnya sekalipun, yang lain daripada usul dan furu'. Maka tiada harus seorang berkahwin dengan ibunya. Oh, dan teuh phon nyang meunikah, nyang meunikah phon jameun Nabi Adam dengan Siti Hawa, dan berkekalan ia hingga di dalam syurga. Maka bahwasanya jeuet bagi manusia itu berkahwin ia di dalam syurga. Ha, man ék jeuet meunan, hai jeuet, ipa bak Nabi Adam. Artinya meunoe, lé ureueng nyang hana lakoe, hana peurumoh, preh singoh, meunyo trok lam syurga idéh meunikah. Ha, bèk gabu-gabu, nyang na, na. Dan jikalau dengan mahramnya sekalipun, idéh lam syurga teungoh hana peue-peue lé, nyang hanjeuet meunikah ngon ma, ngon yah teuh. Ha, bèk tapike teuh, mangkat peugah ka jeuet singoh lam syurga, ka rencana peugah meunikah ngon ma teuh, hana jabu teuh. Ha, ataupun lé ureueng inong ka geujak meunikah ngon yah geuh, nyan paki nyan, hanjeuet nyan, hana geupeuidin. Ha, artinya nyan hana adab. Maka tiada harus seseorang berkahwin dengan ibu bapanya, dan tiada dengan anaknya, ngon aneuk droe teuh hanjeuet, dan harus ia berkahwin dengan saudara di dalam syurga. Na ureueng tanyong, nyang galak keu meunan ni. Ha, meunyo teukeudi na aneuk hanjeuet. Ha, meunyo teukeudi galak keu syedara keu paki, ha, preh lam syurga. Ma ék na, oh. Ha, nyoe pertanyaan, geutanyong, ék jeuet, jeuet keu. Dan lagi harus bagi seorang menghimpunkan antara perempuan dan saudaranya. Inoe lam donya, hanjeuet dudoe ureueng agam geujak peusapat dua droe peurumoh adék kakak. Kecuali cre saboh. Ha, phon meukawen ngon ai, dudoe cre ai, meukawen ngon adoe. Ha, teuma tacre aneuk mandua, tacok ma jeuet, oh, hanjeuet. Ha. Ha? Idéh lam syurga ka neupeujeuet meusapat dua droe saudara. Karena tiada ada di dalam syurga itu perbantahan. Hana paké lé teungoh lam syurga. Inoe peugah jeuet, dawa ku ipo keuneuk. Po keuneuk buka beulangong ai tapike ya. Ha, ai tabloe beulangong-beulangong hai, hana meukat lé bah meh sabab. Nyan tapeusan bak online nam, nyan hana paké, mah hana trok-trok tu beulangong. Ha? Ha, karena dalam syurga nyan hana bantah-bantah lé, tiada perbantahan, tiada perkelahian yang membawai kepada memutuskan hubungan silaturahmi. Pakon uroe nyoe han geubi peukawen, han geubi meunikah meusapat. Sidroe ureueng agam hanjeuet geupeusapat adoe ngon aduen. Pakon hanjeuet meunikah deungon keuluwarga, hareuem putôh hubungan silaturahmi. Nyan bak dawa-dawa dalam rumoh tangga, akhirnya terjadi permusuhan, dan até terjadi permusuhan timbul kedengkian, apalagi rhot kepada perceraian. Kon lheueh buet dawa hana lé peugah-peugah haba. Nyan lagèe keujadian nyang ka tangieng-ngieng, dum hana sapat teumpat lahé ureueng geumeupaké lheueh meunikah, peue lom meunyoe memang ata nyan cit saboh darah, leubeh keuji lom. Ha, berarti nyoe untuk uroe nyoe tapadai 'oh noe, insya Allah bak beungoh teungoh. Na faedah telah menyebutkan oleh Syekh Ibnu Abdussalam bahwasanya adalah pada syariat Nabi Musa nyan keu cerita jameun, keu perbandingan. Geumé kisah lé Syekh Ibnu Abdussalam tentang neuduek peukara sakét, phét, faedah dan macam-macam dum dalam nikah yang terjadi jameun bak masa kaum Nabi Musa. Nyan insya Allah tasambong singoh untuk uroe nyoe tapadai 'oh noe. Kepada mandum rekan sahabat yang ka neuikuti pengajian nyoe, kami ucapkan terima kasih. Sama-sama tameudoa, semoga ileumèe nyang tanyoe meurunoe nyoe beujeuet keu ileumèe keu geutanyoe, beujeuet keu amal teuh, Beugeubri ileumèe nyang bermanfaat kepada geutanyoe lé Allah, baik taamalkan, beuneubri kemudahan. Bèk tapeureuloh puasa nyang teungoh tanyoe jalankan. Berpuasalah dari hari ke hari untuk lebih baik, karena makin sehari makin sedikit masa geutanyoe untuk beribadah dalam bulan Ramadan. Nyang gohlom tamat Quran neupeutamat, nyang gohlom tamat seulaweuet neupeutamat. Mandum geutanyoe sama, ilôn pih lagèe nyan, lôn peuingat droeneuh dan droeneuh pih na meudoa keu lôn nyang buet nyang tukang peuingat, beuingat keu droe lôn. Meunyo na leubeh pahala, meunyo na leubeh harta, hai peue leubeh, leubeh bak tapakèk keudroe dan keuluwarga, jangan lupa berbagi harta dengan orang-orang yang membutuhkan. Nyang na dalam lingkaran udép geutanyoe, walaupun saboh reugam breueh, walaupun saboh sendok saka. Karena dalam bulan Ramadan akan geulimpahkan pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Terima kasih. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Ya. Kiban? Geucre. Sama ngon peue? Oh, iddah geucre ngon mutawaffa anha. Sabab meunyo cre nyoe jih cre na peue nan? Na taleuek bain, na taleuek raj'i, na taleuek mutawaffa anha. Artinya berpisah karena meninggai lakoe. Meunyo teukeudi meunyo meninggai lakoe nyan peunoh 4 buleuen. 4 buleuen, 4 buleuen. Meunyo teukeudi ngon taleuek lhèe, nyan iddah 3 buleuen 10 uroe. Meunyo teukeudi ngon mumè lheueh melahirkan. Beda status menurut terjadi perceraian. Jadi hukum iddah jih, masa iddah tergantung bentuk perceraian. Kiban? Lam masa iddah hanjeuet. Hanjeuet jak sahoe. Geuteukeudi dalam kitab, andai kata ureuëng nyang meuninggai lakoe, gobnyan peureulée beuneueng, peureulée jarôm untuk geuneuk cop lukôm, geuneuk seumayang. Di rumoh geuh hana jarôm, hana beuneueng. Mangkang keubutuhan untuk ngajak keu seumayang geuneuk cop ija bèk beukah, hana ija laén. Ék jeuet geuteubiet u sampéng rumoh geujak cok, geujak lakée beuneueng, jeuet. Tapi geuyue jak jalan nyang hana ija ureuëng. Hanjeuet teubiet. Nyan geuteubiet desya. Meunyoe teukeudi sakét geubrat that paki, gobnyan payah rawat, meunyoe mungkin rawat di rumoh, rawat di rumoh. Hana mungkin rawat di rumoh, payah meunyoe rumoh sakét. Oh, nyan berarti kan keinginan droe mudarat. Hanjeuet. Hai, tatanyong, tatanyong je lah. Meuninggai lakoe, tengok, tatanyong jawab kesimpulan. Hanjeuet, hanjeuet tateubiet. Leubeh-leubeh tajak-jak bak nujoh, jak beutôi, brat lom. Ka? Ka jeuet nyan ilée.